is de stigacha talmid agus ben mid a dal bail d'arish go cúlta liatrama choma. Tá sean stíle fidle mar an le tradisiún láidir flutadóireachta a buint leis an dal chúlta. Tá an tuafás ceol tóirí sa cheantú seo atá a cur leis an tradisiún sin i gcónaí. Le héidí Winter Lennon agus na drathracha maro. Tá mar an seo i le Sidel, seo teach Countess Markovich, agus ka WBA sean a cuid ama is an áit all an seo. Shreanua de Port, be dauna ar TG Cahar.